Hmaisa bik ah zaangfahnak sungah kan hrangah a ṭha bik in lam in hruai ih, zarhkar khat sung a hleice in crusade rawngbawlnak, Thuthang ṭha simphuannak in hruai in tuihsun ah fale minung hi zat le online ihsin a rak thlirtu kan zate tla thlarau lam rawl hlawm aw khawm sal thei dingah kan tlunah tawpkhawk ṭhatnak a sang bik suah ringring ih in hruaitu Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian ih lam in hruai dan hi a mak khop mai. Pathian hin kan hrangah hin a ṭha bik in rem a ruat ringring. Ih tuiṭum kan crusade hi mipi lam in ziangtivek cekci in nan rak khansa ti cu kan thei lo nain kannih a simtu le a zirhtu dinhmun cun mizan hi kan thok vek fang khin kan ruat, kan khop lo zet si Pathian zaangfahnak ruangah. Culen kan rak ruah dah lem lomi ramhnuai vek ah khan camping rak va kai ta sehla, a va poksuaktu le a rak kaitu hrangah cun kan hlawkthlak zet tla si ding. Asinain khatlam ah kan sun ve dingmi cu khi camping ih kan sim zirh phuanmi pawl kha zoh sal ding, ngai sal ding a um nawn lo ve thung ding. Hleice in Pathian thu inn lamah a thupte rak hal nu pawl ziangti zawng khal ih kai thei lo, pa le pawl ziangti zawng kai thei lo kha, kha pawl hrangah khan cun tu kha anmai inn rori in Pathian thu ih hal hrangah khan kha simphuanmi an rak zoh thei ve lala ih ruangah Pathian hin thil hi a tisual dah lo. Tuiṭum khalah camping a hmun rori ah kan duh nain Pathian in live in si hrih seh in tisak ih a ṭha bik in Pathian in lam in hruai. Kan lam in hruaitu Pathian in sunlawih upat ropitnak a zaten co thluh hram seh. Lungawi za ngaingai si kan ṭuankhawmnak tawkah rawngbawlpi in lungawi thusimnak a run neih zo bangin a mak ngaingai kan zate in Pathian in in cok tho khawm ih peknak zawng in siseh, thlacamtu in thlacamnak in a zirtu khal in ih kan zir nasa zet si kanmah local khal kan lungawi zet. Cun kanmah tualsung lawng khal si loin kan neihmi midang kan hlawm ve tiin ka ruat. Ih ramleng le hmun dang ihsin Pathian thu a hal a duh taktaktu cun ih caan an rak la ve ih an rak zir ngah ve. Pathian zaangfahnak kan cokhawm sunglawi lawlaw si. Ih tuihsun khanah hin kan crusade hi kan ṭheh hrih lo ih a thuzir cu kan ṭheh zo nain crusade program ah kan um lai ih tuizan kha kan kharnak ding a si. Tuihsun hi a sun a ni zawng cun a ni neta bik a si ruangah ih crusade thawi pehpar aw in thupi rak timtuahmi ka nei ih cucu Jesuh zumtu nun ih thil thleng. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti ih nunnak taktak ih a co ngahtu, nunnak taktak ih Jesuh Khrih a hmu ngahtu, Jesuh Khrih nunnak taktak ih a neitu ih nunnak ah thil thleng, thil danglam a ummi kan zoh ding ih, cumi cu a sunglawi zetmi, minung ih kan tuah thei lomi kan nunnak ih Thlarau Thianghlim Pathian zaangfahnak ih cangvaihnak a si. Fala cu pasal a neih hlanah cun a sunglam ah zianghman um a um hrih lo ruangah tikhan a pum siseh, a ruangrai siseh, a si dandan tein a um. Sihmanhsehla duhmi tlangval a nei ih pasal thawi an ṭhit awk, pasal thawi an nei awk ih a sungah Pathian ih thluasuah naute a um a si ahhin cun a nunnak a hruhmi, a ei duh zawng ziang hmuahhmuah hi a danglam tengteng a si. A sung ih naute a um hnuah cun nu in a tum hran ciamco ṭul loin a sung ih ummi naute khan duhmi a rak nei ih duh lomi tla a nei ih a nun dan, a cei awk dan, a ziang hmuahhmuah kha a duh maw duh lo maw, a tam a mal cu a thleng aw tengteng si. Cubangtuk in Ca Thianghlim sung kan von zoh tikah Jesuh hiti miti hmu mentu lakah thleng aw lo tampi an um. Miburpi in tiluih loin an eng. Jesuh ih thilmak a tuah zoh duh tampi Jesuh an pan. Cu ihsin Jesuh ih a pek dingmi rawl, Jesuh ih thusim thiam tuk a si ruangah a thusim ngai dingin mi tampi an feh ko nain hiti ih tisa mit menmen ih a hmutu hmuahhmuah nunnak ah thleng awknak um cuang lo. Asinain caan rei lo te sung a si ah maw, caan rei deuh a si ah maw, nun sung ihsin halnak nei, duhnak taktak nei, Jesuh Khrih a rak tong ngahtu, a rak pan ngahtu, a rak co ngahtu cu zovek minung an si khal len mangbangza Pathian ih thlengnak, Pathian ih tongthamnak an co thluh si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah tuihsun ah khal hin kanmah te zuamzuam ih tumcop ciamco si loin kan neihmi Thlarau Thianghlim in in thleng awknak thu kan zoh ding si. Efesa bung 1 cang 13nak ahcun nan rundamnak thutak thuthang ṭha cu nan ngaithlak a ti. Cumi cu hna i theihnak a si. Nan ngaithlak i nan zum hnu ah a ti. Mirang version tam sawn ah after you believe a ti. Nan zum le veten a si lo len nan zum hnu ah Thlarau Thianghlim pekin nan um a ti. Curuangah piantharnak Jesuh Khrih neih kan ti hi ṭongkam dangin kan rel a si len Jesuh Khrih thawi ṭhitawknak tinak pehzom awknak a si. Fala cu a pasal thawn an pehzom aw vekin kannih khal Pathian lak i a hran i rak um zo, Pathian thawn ṭhen aw kha Jesuh Khrih duhdawtnak ruangah le Pathian duhdawtnak ruangah zumnak in Pathian thawn kan ṭhi aw sal i Pathian in Khrih ah in hring thar sal i cutiin dinhmun sinak in vanlam Pathian i phuansuahnak ah mi hlothlau, mi zuva, mi ṭhalo kha mi thar, mi thianghlim tiah Pathian sungkua ah Pathian in in cohlang a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cu pa i nunnak ah, cu nu i nunnak ah a lenglam i Jesuh i thilmak tuah men si lo. A nunnak taktak i Jesuh Khrih hmun a kian i lalnak a pe a neitu i nunnak ah hin thilmak mangbangza thil tampi a thleng i tuisun ah a zaten kan zoh cawk lo ding. Thinlung i a rong langmi tuizing i hlawm awk ding i rak timtuahmi tete lo hlawmnak ka nei ding. Kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam kan siar tlang ding. Bible bung cang hmun hnih ka run siar ding i culen sermon lai ah khan ka sim duhmi pawl kha ka run lo sim ding i kanmah le kan umnak ihsin rem kan ti dan in kan phone in maw, kan Bible in maw, kan thiam dan dan in Bible kha a ṭulnak zawn tete ah kan siar phah phah ding aw. A hmaisa sawn ah kan bulletin i kan rak hmuh zo bangin Korin kuat hnihnak bung 5 cang 17nak, Korin kuat hnihnak bung 5 cang 17nak hmaisa ka run siar ding. Zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun mi thar a si. A nun hlun cu a cem i nun thar a thok zo. Ka nolh sal ding. Zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun mi thar a si. A nun hlun cu a cem i nun thar a thok zo. A va ṭha lawmmam ve ti u law. Hmunkhat ka siar sal ding. Rom bung 8 cang 28 le 29 ka run siar ding. Ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawttu le amah i tumtahmi vek i a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si, ti kan thei. Pathian in a hril ciami pawl cu a Fapa hmuihmel keng dingah a thleidang cia hai. Cuticun unau tampi lakah a Fapa cu upa bik a sinak dingah a si. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in thluasuah nan peksak hram seh. Amen. A hmaisa i kan siarmi Korin kuat hnihnak bung 5 a cang pumpi khi kan von zoh a si le Pathian thawn pehzom awknak, Pathian thawn rem awknak thu kan hmu i cumi kha zumnak in Jesuh Khrih cu mi in a zum i a cohlang a si le zozo khal cuti i Jesuh Khrih a zumtu kha Pathian thawn pehzom awknak kan nei i cule vete in vanlam Pathian i hmuhnak ahcun a hlan i misual zet, a hlan i mizuva zet, a hlan i mi thlorthlau zet kha Pathian in mi thar tiah kan dinhmun le kan sinak kha vanlam a cozah in in phuansuahsak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuiṭum Thuthang ṭha kan ngaithlaknak ihsin siseh, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti i zawi theihpit loin na khaan sung tein maw, na phone hmaiah maw, na tonak hmun ihsin Bawipa in duhdawtnak hi ka ringhlel hrimhrim lo. A ṭha bik neihsun Fapa in pe, nun liam rori nangman in run suak i ka lo zum a si ti i a cotu i nunnak ah Pathian in nui pum ihsin naute thar a suak i nau thar an hmuh vekin vanlam a cozah Pathian a sungkua ah mi thar tiin in rak welcome i cucu Pathian lam i dinhmun thar a si. Pathian mithmuh ah khan sualnak hmuahhmuah, nun hlun hmuahhmuah kha a cem a ti. A cem timi cu thil pakhatkhat kan ei rero i ei ding a um nawn lo kha si. Pathian in Jesuh Khrih na zum le vete in Korin kuat khatnak bung 1 cang 30nak ah Jesuh Khrih cu kan felnak ah, kan fimnak ah, kan thianhlimnak le kan tlennak ah Pathian a ruat a ti. Kan dinhmun sia hmuahhmuah kha a cem i a hloral thluh i Jesuh Khrih dinhmun thar in Pathian in in pom in cohlang. Cumi kha Jesuh Khrih a neitu ih nunnak ah Pathian ih in hmuh dan a si. A nun hlun cu a cem ih nun thar in a thok zo a ti. Cucu ziangti vekin ha ti si len, Rom bung 8 cang 28 hi Khristian nunnak ah tampi in kan sim ih, tuihsun ah hin rundamnak thawi pehpar in von sim ka duh ih, taimak suah in Pathian thu kan ngai ding ka lo sawm duh si. Culole thlacam tla in bawm pang ding ih, thla in rak campi le maw, thusimtu hrangah hin maw, thazaang a um thei lem lo ih, ruangah hitawk ih ratu siseh ih, ningzak in zoh zam ding khop khat in rak zoh keukeu la, Thuthang ṭha simtu hrangah cun kha thazaang a um bik, ka von lo sawm bet sal. Lo le khon maw ruahnak a peng lo li thei. Rom bung 8 cang 28nak kha ziangtin kimah hin Pathian cun amah duhdawttu, amah duhdawttu, amah zumtu, amah theitu Pathian a thei ho kho. Curuangah miphun kim a ti lo, himi hi a bi deuh in ka von rel ding. Amah duhdawttu a ti. Jesuh Khrih a zum ih a cohlangtu, amah duhdawt lotu pakhat hman a um lo. Curuangah ṭongkam dang in kan rel a si le, hi Baibal bung cang in a relmi hi mi piangthar a tinak si ṭongkam dang in. Ruangah Khristian member menmen Jesuh Khrih thawn nei awknak nei hrih lo, pehzom awknak nei hrih lo, Thlarau Thianghlim sung ih um hrih lo kha a relnak a si lo ho kho. A ngai nuam zawng tla cun le a kau zawng in rel tla a si men ding nain Baibal in a ti, amah a duhdawttu a ti. Jesuh Khrih a zum ih a cohlangtu pohpoh amah duhdawt lotu pakhat hman an um lo. Amah cu ka duhdawt lo nain Jesuh Khrih ka zum ka cohlang a theih lo. Na Khristian nun cu a ṭum in a kai thei men ding nain na nunnak ah Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih a lo duhdawt zia, Jesuh Khrih a lo duhdawt zia na theih tikah, cu tluk lawmmam in maw in duhdawt, Bawipa, ka lung a awi tiin duhdawttu ih duhdawtnak na theihmi kha amah zumnak in na sawn kir sal a si. Curuangah hitawkah amah a duhdawttu a timi hi, tulai ṭong in kan rel a si le, mi piangthar a si, mi piangthar lo a rel lo. Ruangah Khristian si ve menmen, Jesuh Khrih thawn pehzom aw lotu kha nan tel lo hitawkah. Amah a duhdawttu mi piangthar, Pathian zaangfahnak a zum ih, Pathian ṭhatnak a zum ih a ringhlel lo ih, ka hrangah ti a pomtu a tinak si. Cumi pawl hrangah a ti. Pathian ih duhdawtnak kha hmuhsuam ih nautat ih el duh loin, a kei ta ko, Bawipa in in duhdawt hi ti ih a pom ih a cohlangtu cu Pathian hi an parah a lungawi ziang ruangah amah ih tumtah vekin a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cuih Pathian ih duhdawtnak zum ih cohlang ih Pathian fa a simi cu Bawipa in in tumtah sak vekin kan nunnak ah nitin in cawl loin Thlarau Thianghlim hmangin in hruai, in zir, in cawm ih in cakter ring a si. Pathian sunglawi sin ko seh. In hringthar men lawng a si lo. Nitin kan nunnak ah a tumtahmi duh dingin, amai tumtah vek ih kan ṭhansoh theinak dingah, amai hmantlak kan si theinak dingah, nun thianghlimnak kan neih theinak dingah, Khrih bangnak ih kan ṭhan theinak dingah, Pathian ih sortlak kan si theinak dingah, a thimmi leilung tlun lakah cite bangtukin, tleunak bangtukin kan tleu ih kan al theinak dingah, kan sungah cat loin, in suahsan nawn loin, Thlarau Thianghlim Pathian cun hna a ṭuan ringring a si. A va sunglawi em! Curuangah Pathian nei loin, piangthar loin, Jesuh thawi pehzom loin Khristian nun tum cu thuphan a cang thei lomi si. A cang thei lomi si. Hitawkah kan von zoh a si len, ka duh zetmi cu an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si. Sunglam ih Pathian ih cangvaihnak si. Na sungah Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih na zum ihsi a rong lutmi khan thenfai ṭulmi, hlon ṭulmi, tundin ṭulmi, tuah ṭulmi a lo khih hmuh ih hruaitu ṭha bik Thlarau Thianghlim Pathian kha na sungah, ka sungah a nung ih cumi cun duhmi a nei ih duh lomi a nei, huatmi a nei ih cuih sin duhmi a nei. Cucu na nunnak ah, ka nunnak ah a um. Hitawkah hin Pathian duhdan vek hi kan ṭhansoh theinak dingah hin amah a rori khan kan sungah in cencil in hruai si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu ziang so tumtah? Khristian nun ih a tumtah hi ziang si? A run sim cih hngal a hnuai ah, cang 29nak ah, Pathian in a hril ciami pawl cu a Fapa hmuihmel keng dingah, tluksiat hlanah khan Pathian hmuihmel kengin, Pathian bangpi in thianghlimnak, dingnak, duhdawtnak, Pathian thawi pawlawknak kha Evi le Adam ih tluksiat hlan nun a si. Cuih Evi le Adam ih tluksiat hlan nun cu Pathian lungawitertu nun a si. Pathian duh biktu, Pathian hril biktu nun a si. Tluksiat hnuah cumi pawl kha kan hlo ih Pathian tel loin kanmah le duhnak zawn tuu hlo bangin kan zawh cio ih tisa caknak sal ah kan tang, sumpai sal ah kan tang, mi huatnak sal ah kan tang, thuphan pernak sal ah kan tang, mi iksiknak sal ah kan tang. Cuih Satan ih ziaza hmuahhmuah kan nun ih ummi kha Pathian in a duh nawn lo ih Fapa Jesuh Khrih hmuihmel keng dingah Jesuh Khrih bangnak ah nitin kan leidam sung rori in thleng vivo ih a hnen kan thlen tiang cawl loin cumi in tuah cu Pathian ih tumtahmi si. Ruangah Pathian sungkua in na tel le vete in a ṭulmi ziang ha? Pathian sungkua ih nundan, Pathian sungkua ih hruhdan, Pathian sungkua ih ummi thil kha na nunnak ah Pathian in tundin a duh. Company pakhat ah interview na va tuah ih hnaṭuan dingin, cule khon cuih company cun an rak lo cohlang. Cuih company ah cun dan le dun felfai zet an nei ih hnipuan form vek tla an nei thluh. Ihsi angki vek tein committee hmanah ihsi hmanah kan nei cu maw hi mawi zet cu. Kum tin a remcan le khon kha kan nei si. Company khal in angki hnipuan te an nei. Cumi kha a lenglam ih mi a rak hmutu khal in, "E khai, cu an company ah khan kha an angki hmai maw, dungah maw, an company hmin kha an ret. Ai, hi cu cumi company a si ual, Amway company in a si ual, Cosway in a si ual, Lothen cumi in a si ual." Midang in an hmuh tikah, "E khai, hi pa cu, hi nu cu cumi company in a si ual," ti kha an thei thei. Cuvek cin Khrih sungkua ah, Pathian sungkua ah vancung member kan si le vete hin Khrih hmuihmel keng in zumlotu lakah, khawvel mi lakah, anih cu Pathian hmel a cuang, anih cu Pathian mi a si, anih cu zumtu diktak a si ti ih min in theih theinak dingah Khrih palai si dingin kan nun hi Pathian lei ah in tanta a si. Cu lo sisehla in hmetthat vivo ding, asilole a piangthar hmaisa san Pathian in van ah in la lohli ding a tum lo. Ziang ruangah na nung hrih, ka nung hrih? Leilung tlunah sui in sak dingah a si lo. Leilung tlunah milian bik si dingah a si lo. Tulai fang kan Laimi dinhmun khalah nasa tuk in khawvel pumpi kan Laimi lawng a si lo. Kan tumtahmi a dang thluh thlang a si. Khrih hmuihmel bangnak ih ṭhanso kan tum nawn lo, hiarhalnak khal kan nei nawn lo, piangthar lo si cu kan duh lo, vanram ticket neih fangfang cu kan duh nain Bawipa ih hmuihmel kan nun ih lang ding cu kan duh nawn lo. Pathian ih a tumtahmi le kan tumtahmi a kal aw thlang a si. Mi kan bangnak ding phot a si ahhin cun poi lo, mi tawh khal poi lo, mi siatnak ding a si khal le poi lo kan ti. Khrih hmuihmel keng ih Pathian ih lungawinak zawng ih nun ding kha cu kan ruat thiam nawn lo. Nan Pathian in na nunnak le ka nunnak ih tumtahmi cu a company sungah, van company sung ih in hruai luh belbel ih ka duh dandan ih ka tlan ding kha a si lo. A cuih company angki, vanlam angki, vanlam policy, Ca Thianghlim ih Pathian thu ih duh dan zawng ih nung dingah Pathian in in beisei a si. Pathian in in thleng vivo ding Khrih bangnak ah a tumtah a duhmi a si. Bible sungah kan von lut vivo ding ih a hmaisa bik ah Tirhthlah bung 16nak kan kau tlang pei uh. Tirhthlah bung 16nak a hleice in cang 30 ihsi in 34 karlak ah mangbangza thil thlengmi kan hmu. Cucu ziang ha ti si len Filipi thawnginn sungah Thuthang ṭha ih ruangah Paul le Silas thlak an si. Zanṭim a rong si, Pathian thangṭhatnak hla an sak ih mangbangza in Pathian kutcak a rong lang ih thil cang keel lo Bawipa tlunlam Pathian cangvaihnak an hnenah a rong thleng. Ling nasa zet in a rong hnin ciamco ih mangbangza Pathian cun an umnak thawnginn kha a run sawi ciamco. Cule vetein thawnginn sangka pawl kha a rong ong aw rupro ih an kut ih an khihnak thir cikcin pawl khal a tla tupto. Cutikah thawnginn kiltu khan, ai, thawnginn sangka le a ong aw thluh si, an suak hlo thluh, an tlan hlo thluh si mangtin a phang tuk lawmmam, a ṭih tuk lawmmam ih amah le amah a nam zuk takhratin thah awk a tum. Asinain cu lai ah a tuah tummi kha Paul in a rak hmu ih, "Kan zatein pakhat hman kan tlan lo, kim vialvi tein kan um lai so khaw," ti. A mang a bang tuk lawmmam. Himi zawnte ah harsatnak le buainak timi hi kan duh lo zet nain, harsatnak le buainak hi thlarau lam ih kan mit a vannak ding a si ahhin cun Pathian in kan parah a thlen siang ho khaw. Hi thawnginn kiltu pa hi a nunnak ah amah ih ṭuanvo par ih cangmi parah maksak zet siatnak pakhatkhat rung thleng lo ta sehla, rundam ka si theinak dingah pu le u ziangha ka tuah ding ti a ṭongsuah ka zum lo si. A hnaṭuan kha thawnginn kha ṭha tein a zing khalah um ko seh, punghman tein um ko sehla, Pathian le thian lo a hlam ther lo men ding a si nain, a ruah lo pi in zan ah cutiin Pathian cangvaihnak a rung um ih, thawnginn sangka a rak ong aw. Hitin a hon hawl ih thim lakah cun mi an suak hruh hmang a ti tikah, e khai a, ka hnaṭuan in in thlak ding ka cem a si. Curuangah ka ṭuanvo tum zetmi ka hlen ngah lo ruah, thih hi ka hrangah ṭha sawn a ti, a nunnak lak a tum, a bei a dong a si. Pathian ih a run suahmi pawl reng hi ka zoh rero ih ruat rero vau. Mi harhdam le mi hrisel pawl in doctor an ṭul lo. Mi dam lo pawl in doctor an ṭul. Cubangtuk in Jesuh Khrih leilung tlun ih a len lai siseh, atu ih kan san khalah hin harsatnak hnuai ah mi beidong pawl nun paih nawn lo, mai sual thei aw, cuvek pawl hnenah hin duhdawttu ih zaangfahnak hi a langsuak ṭheu. Curuangah na nunnak ih na sinpi thei hrimhrim lo, nan sang a fuh thei hrimhrim lo, harsat buainak in a lo nen ringring kha Pathian in a lo huat ruangah a si lo. Ka lam ra hoi aw, ka lo bawm duh, ka lo runsuak duh. Hrekkhat cu maw, tluan lonak pakhat hman um loin kan sa duh thah vek hin Pathian in in thluasuah thluh sehla, biakinn kan khawm nawn lo ding, Pathian kan hlam nawn lo ding, sum le pai kan nei, kan duhduhnak ah Sunday sun khalah shopping mall ah kan leng zuar zo men ding. Thian le thian lo kan ruat nawn lo ding, thlacam a mak lo tuk aw kan ti ding. Thungai ho kho. Bible ah Pathian hin milian hi a do a si lo. Thukham hlun kan zoh ding, Pathian minung pawl khi zoh ah milian taktak hi an si thluh. Asinain milian pawl cun an lennak parah ṭhum tahratin Pathian hnakin an lennak, an neihnak kha an Pathian sawn ruangah Pathian hrangah hmun an nei nawn lo. Pathian an hmuhnak, an lennak in a kham ruangah milian pawl thu ah ralrinnak Bible a pek leuhleuhnak a si. A si ngai deuh ho kho. Damlohnak in a zawn a zawn in kan lei taksa in tham ih, damlohnak in a zawn a zawn in kan duhdawtmi kan nupi, kan pasal, kan fate tlunah thla a ron zar ih, kan hrilh lomi harnak tam takin a ron, in ron nuai ih, leilung dan ah kan hnaṭuan ṭha a piat vivo, kan cem vivo. In duhdawttu ti kan ruah ṭheumi pawl an lang nawn lo. Zohman keh le vorh ah in bawm theitu ding an um maw tiin in duhdawttu kan ruahmi pawl kan phone kan naih, zohman in phone an kai nawn lo. Cawi caan kan thlen ahcun a netnak ah Bawipa lawng kha kan hlam ṭheu a si. Ruangah duhdawtmi unau, na sinpi thei hrimhrim lo, na nun zalam tluan ah a phunphun harsatnak na tong men ding. Pathian in a lo kawhnak hmanrua phunkhat ho kho. A phunphun in Pathian in in ko ko. Hi kan harsatnak khal hi maw Pathian a lo kawhnak ho kho. Himi hmangin Bawipa in in ko. Pathian lamah hoi lo li aw. Hinah hin thawnginn kiltu pa hi ziangtin ha pu le nu, rundam ka si theinak dingah ka tuah ding in sim hnik uh. A thinlung sangka kha ong a si. Thawnginn kiltu hmuhsuam zet ih a thawi maw, a vuak ding tla an si men thei nain, biak har zet tla a si men ding nain, a tonmi harsatnak buainak khan a nun kha a ti zor thluh ih, a ti nem thluh ih, ziangha rundam ka si theinak dingah ka tuah ding ti a sut. Cule vetein kan von zoh ding. A pakhatnak ah an hnenah, cang 32nak ah, Tirhthlah bung 16, Pathian thu cu amah le a innsang zate hnenah an sim a ti. Thuthang ṭha, Pathian thu an innsang zate hnenah sim phuan in a um. Himi tla hi a thupi ngaingai ho kho. Mi hrekkhat cu kan fanu kan seher, kan fapa kan seher, kan nupi kan seher, kan pasal kan seher. Angki mawi le angki thar leinak ah cun lai angki le ziang angki khalah kan duh le a 400 500 a bak khal in kan cawi mei. Saya pakhat crusade sawmnak ah a ngaiten ti le Malaysia 300 400 fang a si. Kan duh taktak ah hin cun kan vei taktak, kan fanu kan fapa hrang kan ti thei tuk, kan ti thei tuk a si. Vel lawng in kan vei ih, vel lawng ih kan vei ruangah a deu ih veinak a si lo, kan fanu kan fapa khal an thleng aw lo, kan nupi kan pasal khal an thleng aw lo. Voikhat rawl ei ah 300 400 lai dawr ah kan ei, datpung style taktak in kan zai aw, kan post aw, a sual ka ti lo. Amah lawngte cu kan fanu kan fapa saya kan pal tikah Ka pasal thleng awk theinak dingah, ka nupi thleng awk theinak dingah, ka fa thleng awk theinak kan ti nain, cumi hrangah sum le pai hman cu kan siang lo lala. Duhdawtmi unau, pianthar a har deuhdeuh ding, a har deuhdeuh ding phang hlah. Nangmah le na sungkua le nan innsang in Pathian hi nan hawl taktak ih Bawipa ih thu in sim uh tiin thinlung sangkai nan on lo cu Pathian ih a rundam duh lomi, a rundam thei lomi, amah a hai lotu si. Khristian sungah um aw, kawhhran khalah tel aw. Pathian na hai lo ih hngalnak na nun ih a um ih ka nun ih a um ahhin cun Pathian in rundam thei lo. Bawipa ti a hnen ih a thluluttu pawl lawng si Pathian a rundam thei. Curuangah hitawk ah hin anih cun Pathian thu cu amah le a sungzate hnenah an sim a ti. Amah lawng a si lo, a sungzate hrangah Thuthang ṭha sangka onsak a si. Kan innsang ah a thupi ho khaw. Pianthar a har deuhdeuh. Nu pawl hrangah phei tla cun a har tuk. Pa pawl hrang khal a har. Tuisan hrimhrim ih ziangah maw kan thinlung a luahtu thil a tam tuk. Na thawh vete na Facebook kau aw. Limit cinri na tuah aw lo a si len, sun ni hlawh khal na uarmi, na zoh duhmi a cem dah lo ding. Boxing thawng a duhtu in, zoh duhtu in zoh cawk lo a um. Lam a duhtu in zoh cawk lo a um. Korea zatlan a duhtu in zoh cawk lo a um. Pathian Bible tel lo hin, Pathian ruat lo hin, zing na thawh ihsin na ih tiang hi cuti rori in na um lua la men thei. Pianthar a har. Kan nauhak lai ah, kan tleirawl lai ah zoh ding a um lo, TV a um lo. Black and white lawng a si, khuakhat ah pakhat. Sualnak ding dang ciamco ruah ding a um lo. Kan mit le kan ruahnak la peng thei a um nawn lo. Tu ahcun TikTok a rung um thlang. Tak lo tak TikTok. Fale pawl tla cun a uar bik betbet, a buaithlak nasa. Nan buai ve cio kha kan si thluh thlang ho khaw. A ziangziang maw a rung suak thluh thlang. Thungai thu kan zoh duh nawn lo hi, thuphan thu kan uar. Thungai ho khaw, caan neta ahcun a ti. Thungai thu thutak an hoisan ding ih thuphan thu an duh ding a ti, kan san ho khaw. Pathian thu von sim le vete cun ziangtin maw kan hna hitin kan khar a si. Cuih san ah kan um. Nu tampi, fala tampi piangthar ih ngai aw hi hremhmun ah nan tla ding. Hremhmun tawh neitu ka si lo. Ziangah maw? Na fala lai na pianthar lo ahcun nu sinu pianthar a har zia ka lo ruah ding. Crusade na kai hman aw. Na fale hmailam ah ti cehco te nan ra ding, na hrangah cun a mawi zet nain midang hrangah cun a hnoksak. Ka fate cu ka mithmuh a mawi zet nain na hrangah cun maw a hnoksak a hmaiah. Rel duhmi cu, cumi ra buaipi ah ai ha ti, toilet ah feh leuhleuh a ṭul ding. Home cell khawm a si khal le thuthang ṭha ṭha tin a ngai thei lo. Nunu tete a lo ti ding, hnawi a lo dil ding. Thungai ho khaw ruat rero au. Fala lai piangthar ngah lo pawl kha tu tiang hi piangthar um in nan um men si lo sawm. Piangthar lo ko nan tu hmul sin in nan um men si lo sawm. Ruat hman uh si. Rel ding na thei maw? Pathian thawi nan ton awknak a har ho khaw. Pa le tampi khal cu vek thotho in. Na tlangval lai na pianthar lo ahcun na ṭuan le thil dang ruah ding tampi a um. Kawhhran hruaitu piangthar lo na ṭuan betbet ahcun khakha Satan in a hmang thei. Kawhhran hruaitu na ṭuan ruangah van na kai ding ruat hlah maw? Na nunnak ah Pathian thawi nei awknak um lo cun. Kawhhran hruaitu le na si laklawh, camping le ṭha tein na kai dah lo, crusade le ṭha tein na kai dah lo, piangthar lo lo ti ding le na hreh si. Duhdawtmi unau, a har deuh deuh ding ho khaw. A har deuh deuh ding ho khaw. Ngai ding sim ding khal a mal deuh deuh ding. Curuangah kan sungkua rori Pathian thu ih kan um, kan sungkua rori Pathian kan theih theinak ding ahcun kanmah nu le pa mitvang kan si ahcun sangka kan on awk ṭul si. Kan sim ih kan theitu pastor tla, kan evangelist tla, nikum pumpi in innsang devotion zan tin an nei, ka uar nasa, ka lawm zet si. Nasa zet thleng awknak an sungsang an nupa nun a rel ṭheu. Rawngbawlpi Pastor Ezra, a ṭul a si le an bek khal in thim mei ding a ti. Thazaang ka rak ngah dan a dang khop mei. A dik ho khaw. Kan nu le pa pawl kan nauhak lai ah an strict mi hi tuisun ni ah nan hmai kan din theinak ho khaw. Mirang an thiam lo, Laica hman an thiam lo, kei ka nu le ka pa tla. Anmai hmin hman ngan thei lo an si. Asinain tuisun ni hin ka nu le ka pa hi ka tluk lo ka ti. Pathian hnaṭuantu ah kan unau li kan zate in suah thluh si. Mi fel lo te kan si ko nain ka u khal Baptist ordination, ka u si le Revival Baptist nubu secretary ṭuan ringring. Ka nau si le Wesleyan Sunday School siamah. Kan famkim lamlam lo, ka rel duhmi cu Pathian theitu ah in thlen in hruai thluh. Ka ruat rero ih salam ka pe si ka nupa. Tu kan zirh ve, kannih khal kan ti lo si lo. Har ngaingai a ko. Fale nih Thuthang ṭha sim ih a har bik ding ka timi si. In nel si, thusuhnak an ngah si. Rundamnak ziang so um zia an buai cih ngal. Thinsau hi a ṭul. Asinain kan duhdawt taktak a si ahhin cun kanmah rori in nu le pa in kan zirh a ṭul, kan hruai a ṭul. Sangka kan onsak a ṭul. Tui na sim lo, na zirh lo, na fale hrangah na ṭap lo a si le phang hlah, duhdawtmi unau. An nauhak lai ahhin cun ai hmeuhmi dah tin na hnam zok rero ding, na hlir rero ding nain anmah tein ruahnak dang, duhdan dang an hong falat tlangval tikah cun Khrih an nei lo a si ahhin cun an lo ṭihzah nawn lo ding, an pi ngia, na pi ngia na ban nawn lo ding. Nang mi aa nu, mi aa pa an lo ti ding, cu lawng hman si lo. Nangmah rori i that thei loin an lo tuah leh sal ding. Cucu vel a si lo. Tui kan san rori in mi hminsa le ṭhat lo ruangah cu pa, cu nu, cu te innsang ti khiah ngut hau ding kan thei a si. Kanmah khal kan nuat lo, kan fale. Har ngaingai cu ruangah kannih tla kanmah le kan ti dan a bang aw cio lo. Himi caan hi cu kan pek hrimhrim a ṭul. Kan hnek aw si, har ngaingai. Tlawng khen von khen ih a thiamtu cun cut, cut, cut a lut cut co. A thiam lo tun khen le pawtlo, pawtlo keh le vor ih a tlan vek hin fale hnen ih thusim cu a lut in a lut thei lo. Har ngaingai. Upa lungfim cia hnen ih thusim cu ṭha tin ngai tikah a nuam. Nauhak cu pale le kan rak si, a hnih vek an rak hnih tut to. A har ngaingai. A har ngaingai asinain cumi kan tuah paih lo ih, a zianghman an theithiam hrih lo, an thupi hrih lo ti khatin kan ret a si le ziang si. A netnak ah cun zirh na tum thok cia ding ih zirh an cu na ti le vete cun ka pa nang hnakin ka smart deuh. Ka nu nang hnakin ka smart deuh, ka theihmi a hrek hman na thei ban lo lo ti ding. Cule vete cun ziang maw a ngah nawn lo. Pingiazi ah nang hnakin an thiam ding. Nunnak rori ah Khrih ṭihzahnak sungah na rak hruai a si len Baibal pumpi ah Khrih a theitu fanu fapa pawl cun an nu le pa an cawimawi, an sunlawih ringring. Curuangah tu ah tuanten man na pe duh a si le netah na hni ding, na lung a awi ding. Tu ah man na pe duh lo ih tu ah hin cun a cu lo na ti. Poi lo, ka fate si, nangmah khal na nun na uluk lo, Baibal khal na siar lo, thla khal na cam lo, Pathian lam khal na ngaihsak lo, phang hlah, na seng tengteng ding. Zawi hnen hmanah khami a ra lo ding. Mi hrekkhat cun biakinn ah an ti, a home cell ah an ti, ka fale in ka nun in zoh, ka tuahmi in zoh an ti. Anmai tisa duhnak tamtak pawl an satsak thluh. Keh le vorh ah kan sim hrih lo nain ka nun ziang a tuah, ka pan ziang a tuah, in zoh ti an thei ih biakinn an pan ṭenṭo, home cell an pan ṭenṭo. Tu ah a khai zianghman an thei hrih lo, Baibal na siar lo, Khristian na si, Pathian rere na ngaihsak lo, kawhhran hruaitu na dodal betbet, biakinn lam na ngaihsak lo, um ka vaw, um ka vaw. Citu rah seng a um si. Na tuah vek cekci na at ding. Rei lo te na ṭap ding. Rei lo te ahcun maw, ayo, khitei fa hmuah maw, a khitei fanu hmuah maw, pahnih khat cu nu le pa zu va ko nain anmah tein tuan tein Pathian rak thei nauhak pahnih khat cu thleng aw an um. Nu le pa zu tama si tama si ko nain an fale nauhak te si Pathian rak theitu cu thleng aw an um. Cumi si lo cu. Ai, anni fanu hmuah, anni fapa hmuah, Pathian a duh tin na sawh rero ding asinain na theih lomi cu ziang ha, an nauhak hruai theih an si lai ah khan a nu le pa kha Pathian hmaika ah an fanu parah, an fapa parah kut suangin an mitthli an rak hlan ih an nun an rak thap. Nute cu mi cu Pathian a duh lo, pate cu mi cu Pathian a duh lo, Pathian ih ralmi, Pathian ih huatmi an rak ti, cumi nun kha an ron tel sal a si. Zan a rung rei ih an fanu ruangah nu le pa an hni. Ayo, a nu le pa cu cumi te an si nain an ti. Cu pa na fanu na fapa min an hmuh tikah a nu le pa sirkhat ih rak um men kha an cawimawi a si. Ruangah Pathian thu hi tawkah an thinlung sangka in an ong ih amah le innsang in an ngai a ti. Cu lawng a si lo. Cuih zan rori ahcun Thawnginn uktu pa in a fehpi hai, an hma pawl cu a buahsak. An hma pawl cu a buahsak. Mak em em mi, Pathian thu a theihmi in cuih thawnginn kiltu pa kha ziang tuah ding timi kha a nunnak ah thleng awknak a run thlen cih hngal a si. Mi piangthar ka si, Pathian thawn kan pehzom aw zo. Bible siar khal tum lo. Pathian lam rawngbawlnak hrimhrim ah tel ve tum lo kha cu sungah hin a lut ngaingai lo, a nung a um ngaingai lo si ding. Hi pa cu tuah aw ti aw ti fial a um lo pi, amah tein ziang maw tuah hi tawkah an hma pawl a buahsak ngai zoh hnik uh, ziang tluk. Thawnginn kiltu a si, anmah pawl ṭhingtu a si, an tlun ih um a si. Tuah ahcun anmah pawl riantu dinhmun ah ziang tik tawkah saw tluk lawmmam in a rak tangdor. Thlarau Thianghlim hnaṭuan a si lo le a tonmi Jesuh hnaṭuan kan ti ding. Jesuh in a lo tongtham taktak ahcun kawhhran ah tla hin hnaṭuan sang le niam a um lo. Bawipa, na ram hrangah ka tuah theimi a um ve maw? Sangka inn onnak a si ah hin cun biakinn sangka kiltu khal, hmun phiattu khal, ziangvek si khal hi ka hrangah diremnak ti kha um mei si. Ziangtin in ruat ding tiah ruat lo reng, amai lungtho in Pathian thu a theihmi in a nun a suang hming ih tangdornak ah a rak hruai ih an hma a buahsak hngal mei a si. Practical in action a um hngal mei a si. Ka piangthar tinak hmuh a rei em em nain Pathian lam hrimhrim ah, kawhhran lam hrimhrim ah tel ve duh lo, a teltu pawl hmusual betbet kan si ah hin cun Jesuh Khrih kan tong ngaingai lo nunnak in hitiin a thuhla fang kan thei tla a si men thei. Hitawkah a tong ngah taktaktu nunnak ah cun cumi kha um cih hngal si. Ka von sim peh hrih ding. Ziangtin an um? Cumi ṭheh ah amah le a innsang zate in baptisma an lak a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Amah khau kho hitawkah baptisma la uh ti hi a um lo. Amah lawngte cu an thusimnak ah an telh tla a si men thei a tawi zawngin amah le a sung zate in baptisma an lak. Jesuh an ton ngah hnu ahcun mi hin an nunnak ah Pathian hmu seh ti hi an duh zo. Baptisma timi hi piantharnak hrang ih kan lakmi a si lo. Baptisma conak in zohman Pathian hnen thleng an um keel lo. Asinain baptisma timi cun Jesuh Khrih ih thihnak ah ka thi ve ih phum ih umnak ah ka sual zatein phum a si, a thawhsalnak ah kei khal nun thar in in thoter ve. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu rori ka si ti tetti piahnak, khawvel mi hmaiah kei cu mithar ka si zo, vansung khua ah cohlan ka si zo. Cumi cu cupa khapa in timi kha tu ahcun Pathian sungkua ka si zo ti Pathian ṭihzahnak thawi tetti khannak a si. Curuangah hitawkah hin an sungkua rori in amah le a innsang a ti zel a mawi so kho. Innsang tampi cu pa lawng Pathian duh em em, pa lawng Pathian lam pumpe awm em, nu lawng Pathian duh em em, innsang lam tel lo. Amah le a innsang, amah le a innsang an zatein baptisma an lak a ti. A mawi ho kho, thleng awknak. Umzia sawn cu Pathian lam thil kha a ngaihsak thlang ih Pathian lungawinak zawng tuah ding kha a nunnak ah a put suak zo tinak si. Baptisma la. Baptisma la cih hngal. Mi tampi cu piangthar ko nain baptisma hman la ngam lo an um ho kho. A thupi lo tla an ti. Kan la man lo rori, laknak ding remcang lo rori a si ahcun ziang aw ti ṭha. Mi piangthar diktak rori ka si. Baptisma laknak remcang a um ko ko nain la duh lo tla khi a ngaingai tein ti le cu hngalnak a si. Cuih baptisma kan von lak timi khi a sunglawi zetmi si. Pathian fa ka si zo a si. In rak hmutu, datpung kan post hmanah kha vek kha maw? A mawi zetmi si. Shopping mall sungah style zet le mawi zet ih si lo sawm. Fala hrang khalah a high heel thuah, a thuah hra lai maw kan ti ding, sang ziau ziau thawn. Si lo sawm, zum zek zek thawi kan um. A mawi ve ko nain kha vek cun mi nun a tham lo. Mi nun tiah, mi nun kha a ti palau. Cu hnakin misual mi ṭha lo ka si ko nain Pathian in in zaangfah ti, Jesuh Khrih ka Bawipa le i rundamtu ah ka pom ti, baptisma kan co lai zuk cu a mawi hran lem lo, zohtha ciamco um lo nain a thlirtu le a hmutu hrangah cun nunmi a tham zet si. Nunmi a tham zet si. Tetti khannak a si. Pathian sal ka si zo. Thlarau lamah hrinthar ka si, Pathian in thei ti lawng kha si nawn loin, nannih khal in thei ve uh, kei cu Pathian lamṭang ka si zo, Satan lamṭang ka si nawn lo. Pathian duhzawng nung dingin ka nun ka tharthawh zo a si. Pathian duhzawng ih nung dingin thleng ka si zo tinak a si. Ka von siar pek hrih ding. 34nak ah Paul le Sila cu a inn ah a hruai ih rawl ei ding a pek. Pathian ih minung, Pathian ih sal duhdawtnak, ngaihsaknak kha an nei cih hngal. Ka run rel tam lo ding khami cu. Amah le a innsang zate in Pathian an zum ngah ruangah lungawinak in an khat a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Thil dang cumi an neih ruangah, khami an neih ruangah ti kha si lo. An sung zate in Pathian an zum ruangah, Jesuh Khrih an neih ruangah, an pianthar ruangah lungawinak in an khat a ti. Khawvel ih kan neih theimi thil ṭha phunphun khal hin lungawinak cu in thlen ve. Inn ṭha na neih tikah lungawinak na nei ding. Motor ṭha na neih tikah lungawinak na nei ding. Company ṭha ih na ṭuan tikah lungawinak na nei ding. Asinain cuih lungawinak cu company a piuh pang le na motor a siat pang le na inn thar a siat ni ni ahcun a hlo ve ding. Na lungawinak kha na ṭahnak ah a cang sal ding. Asinain Jesuh Khrih neitu cu leilung tlun dan ah kan lian kher lo men ding. Leilung tlun ah minung thlirnak in kan nuam ciamco lo men ding. Asinain minung ih pek thei lomi, Bawipa ih pekmi rawl le sabi tamtak neitu ih lungawinak hnakin a sa sawn. Ṭahnak lak khalah sungril te hlim theinak, mah lawng ih um khalah nun muril ih diremnak, Pathian hnen ihsin lungawinak kan ngah a si. Pathian sunglawi sin ko seh. An zaten lungawinak in an khat. An zaten lungawinak ih khat dingin an forh aw ti a si lo. Kan lungawi tlang kei uh tiin an sawm aw ti a si lo. An neihmi, an zummi, an sung ih ummi Pathian khan lungawi diremnak kha an nunnak ah khan a run pe mei a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah zumtu sisi, ti aw fawn si, lungawinak nei dah lo, pak fefe ringring a ngah lo. Ka thu kharnak lamah sermon keimah cu tuizing ah hin panga ka rak timtuaitu kha pakhat lawng ka thleng ih, ziang kha lo le Pathian in ṭul kha zat kha ti si ding. Nain a tawpnak ah himi ti hi Khrih bangnak ih ṭhansoh ti kha kan thupi thawi pehpar aw in Jesuh Khrih neitu ih nun ih thil thlengmi lak ih Pathian ih tumtahmi si ruangah kan kaihfeng duh zetmi ka nei. Filipi bung 2, Filipi bung 2, cang 12 le 13 hi kan run siar ding aw. Curuangah ka duhdawtmi ka rual le uh, nan hnen ka um lai ih ka thu nan thlun ringring vekin, hitawk ih ka thu a ti hi thil dang a si lo, Pathian thu a ti duhnak a si. Nanmai hnenah ka um ih Pathian thu in nan nung, Pathian nan ngaihsak, Pathian lam nan hoi, cu vekin a tinak a si. Cu hnak hman in a thupi sawnmi cu nan hnen ih ka um lo caan khalah hin ka thu nan thlun ding hi a si. Saya um vial lawng, crusade sung lawng, camping sung lawng, thlatum tiang lawng si loin, cuih zirhtu saya, hruaitu saya an um lonak hmunah thimlak kan thlen tikah kan hnaṭuannak hmunah kan fehnak kipah cuvek caan cia cun si nan Khristiannak nan lanter ding. Diklonak, hrokhrawlnak, fel lonak hmunah mifel Khrih neitu nan sinak nan langter ding a tinak san a si. Cumi ah ziangtin ha ti? Rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiaphah in ṭuan rero uh. Ka von pehsal ding, ziangahtile amah ih tumtahmi duh dingah le nan tuahsuaknak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a si. Thinlung ah a si len Pathian rundamnak kan co theinak dingah, rundam fa kan si theinak dingah kanmah lam minung ih zuam ciamco a ṭul tinak si maw? Naisai hlah, si lamlam hlah. Himi in a sim duhmi cu rundamnak cu Pathian zaangfahnak a si ih minung ih kan tuah thei lomi a si. Asinain hihin rundamnak thu rel loin nitin Khristian nun ih Khrih bangnak ih nitin sual nehnak khalah rundamnak famkim Pathian thaw in ziangvek thlemnak, ziangvek tukforhnak, thinbangnak, ṭahnak khal kan neh pah suah vivo theinak dingah taimak suah in thungai thlak in cutawk ahcun nanmah le nanmah ticak aw uh a tinak si. Piantharnak hrang si loin Khristian nunnak ah Pathian hmuihmel kengtu nan sinak kha langsuak vivo dingin nanmah lam in taimak suah tinak si. Rundamnak hrang ih ṭuan si lo. Curuangah work out timi le work in timi Mirang ah a hmang. Work out timi cun minung lam thupitnak rel a si. Curuangah piantharnak timi cu Pathian le minung pehzom awknak, nei awknak, ṭhit awknak a si. Pathian lawng a si lo, minung khal a tel. Na Khristian nun ṭhannak dingah hin nangmah kha na thupi ih, cuvek thotho in na sung ih Thlarau Thianghlim Pathian kha a thupi. Nan pahnih in Pathian thawn ke nan kar tlang. Pathian in lo bawm a duh, Pathian in lo ṭhansohter a duh. Baibal hrimhrim na siar duh lo, thla hrimhrim na cam duh lo, kawhhran hnaṭuannak khat na tel duh lo asile a cang thei lo. Pathian lam ih tuah dingmi Khristian nun a um. Cule khun kanmah lam rori in zingah tho ṭunṭo in Baibal kan siar a ṭul. Zing thawh a nuam tuk ko. 9, 10, 11 tiang ih khal a nuam tuk ko nain ka thlarau lam nunnak hrangah Pathian thawn lo theih loin kan pawl awk a ṭul ti ih, ihmuh khop lo ih, mit nuai phah rero cing ih, sing phah rero cing khal in Bawipa ih thu ka siar tengteng ding. Mi cu duhduh in um ko seh, kei cu ka siar ding, kei cu ka bih ding, kei cu ka pe aw ding, kei cu ka ṭuan ding, kei cu Pathian lam ka hoi ding, ti ih kan nunnak rori Pathian duhnak hoi ih ṭuan, Pathian duhnak hoi ih nun pe a relnak a si. Kan fiang thei ko maw? Culen work in timi cu cutiin kanmah lawng a si lo. Cuti Pathian lamah Bawipa ih duhnak zul ih kan um rero lai ah khan kan sungah amah ih duh zawng ih hna ṭuan dingin cat lo rori in Pathian khan hna a rak ṭuan ve a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Nangmah in Pathian na naih phawk asile Bawipa Pathian in a rak lo thleng ve ding. Ngaiten ti le minung hi kan rualpi kom ih zir in kan um thei zet hau kho. Ṭongkam daithlang lo ti bauhbauh, ṭongkam sia, cuvek hmang pawl hlir na kawm asile na theih lo sungah khan kha an ṭong vekin na ṭong ve ding. Asinain nun felfai zet ih a nungtu, Pathian a ṭihza a zettu na kawm asile cuvekin na nun kha a um ve mei ding. Kan kommi zirin Jesuh Khrih kiangah Pathian kan naih ih Baibal siarnak thlacamnak thawn kanmah lam ih thlarau lam ṭhansohnak ding ih Baibal in simmi pawl taimak suah in kan ṭuan kan nun pe asile Bawipa Pathian hnen kan thlen tikah, Pathian thawn kan pawlkom awk tikah Bawipa in ṭul a ti dan a zirin amah bangnak ah in rak thleng rero ding si. Kan hmuhmi thu, kan theihmi thu, kan kommi Pathian thu khan kan nunnak kha in hrual, in hrual ding ih, hitawkah saihlum cu khel beuhbeuh hiti a ummi rual lo hman theih lomi kha a hrualtu in a hrual rero ih, mum ṭha zet, bial ṭha zet ah hman nuam zet ih a suah vekin na nun le ka nun a khol bepbepmi, a hrawl zetmi kha Pathian kan naih tikah Thlarau Thianghlim Pathian in in hrual, in hrual ding ih, hmual nei zet, thil ti thei zet a hmanrua in hmang ding si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah nan rundamnak hitawkah ṭhia le khur phah in ṭuan suak uh a timi hi vankainak dingah Pathian fa kan sinak ah si loin nitin kan nunnak ah Khrih bangnak ih kan ṭhanlen vivo theinak dingah daithlang loin thlarau lam thil pawl kha hawl peh vivo uh, ngaihsak peh vivo uh a tinak si. Tuṭhimnak ah exercise kan tuah ṭheu. Minung kan bang lo. Ziang ruangah exercise mi pakhat in a tuah? Taksa ruangpum a neihnak dingah exercise a tuah dah lo. Si ko lo sawn. Taksa ruangpum a neih ciami harhdam hrisel dingah zingah a tho ṭenṭo, exercise a la, a tlan, bala ziangziang maw mawi dingin a tuah. Ziangah maw? Taksa ruangpum a neihnak dingah a si lo. A nei cia, cu a neihmi kha a cak ih, a hrisel ih, a harhdamnak dingah exercise kha a tuah a si. Cuvek cu si. Lo thlopa khi von ruat hman. Ziang ruangah lo a thlo? Lo ram a neihnak dingah a si lo. Lo ram pek cia in a um, lo ram a nei cia. Cu lo ram sungah cun anṭam, buh, fang a phunphun a cing ih, cumi pawl kha an ṭhan ih an ṭhat theinak dingah a balmi pawl a hlon ih, cule khon a nungmi pawl kha a cawm a si. Lo thlopa in lo ram neihnak ding hrangah lo ram ah hna a ṭuan lo. Lo ram sungih a ummi pawl a cak theinak dingah a ṭuan. Cu bangtukin nang le kei khal hi rundam kan si theinak dingah ṭuan ding pakhat hman a um lo. Asinain Khrih hmuihmel kengin kan nunnak ah Thlarau Thianghlim Pathian ih thlengnak le tongthamnak a pehpeh in kan co vivo ih kan nun pumhlum ih Thlarau in in luah khat ih a duhduh ih in mawn ih Kan nun ah Pathian sunlawinak a lang ih in duhdan vek cekci in sual neh nun thawn nitin kan nun theinak dingah cun amah Pathian lamah taima loin kanmah rori kan duhlu tawk a ṭul ih Bawipa ih kut sung kan vong thlen ih kan nunnak kha Bawipa ih hnenah kan thinlung ruahnak khal a vong thlen ahcun Bawipa in in rak rem ding, Bawipa in in rak mer ding, Bawipa in a duhnak lam zawngah in rak hruai ding ih cutiin kan nun kha a thleng aw ding, a ṭhangso ding ih Thlarau Thianghlim hruainak zarah kan nun ah duhdawtnak, Thlarau lam thil thupiternak a rung um ding. Cutiin Pathian ih pekmi lungawinak taktak amai hmuihmel keng vivo ih thleng awk danglamnak kha kan co ding a si. Curuangah kan zoh a si len simrel ding tampi a um ko nain kha vial kha si aw sehla Pathian a tong taktaktu, Jesuh Khrih a nei taktaktu, Khrih thawi a ṭhi aw taktaktu nunnak ah an tum hrim ciamco si loin an neihmi Jesuh Khrih ruangah thleng awknak hi a thleng ih cu thleng awknak cu a pehpeh a um vivonak dingah minung lam ṭuanvo a ummi cu, e, ka piangthar zo, Pathian fa ka si zo ti ih daithlang huah hi men loin Thlarau lam thil thupiter sinsin ih mi an daithlan caan khal ih biakinn pan ṭenṭo, ni khuasiat caan khalah, sinpi lo bang deuh caan khalah, Zoom a si khal ih tel ṭenṭo ih cuti kan umnak ah Bawipa in in rak rem ih Khrih bangnak ah in rak hruai ih kan theih lo sungah Pathian ih palai ṭha fanu fapa in rak can ṭheu a si. Curuangah kan nitin nunnak ah cuih thleng awknak cu Khrih kan thlen, kan ton tiangin a pehpeh in Pathian sunlawinak hrang ih a um theinak dingah Pathian naih sinsin dingah ka lo sawm duh hai a si. Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.